Jadi di video kali ini itu aku mau bikin 10 tipe orang main slime. Nah, ini slime-nya aku pakai snow slime ya, yang di tutorial sebelumnya, yang di video sebelumnya. So, kalian mau tahu gimana? So, let's get started. Slime-nya soft, lengket, dan holdable juga. Stretchy nggak ya? Wah, stretchy banget. Bagus nih. Wow. Sopo. Ih, cici. Yuh. Cici lengket. Lengket. Cici banget. Yuh. Yuh, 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 yuh. Yuh, yuh. Yuh, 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 yuh. Yuh, yuh. Oh my god, yuh, yuh. Yuh, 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 yuh. Jadi guys, sekarang kami jual snow slime. Teksturnya tuh soft banget, stretchy, gak sticky, dan holdable. Perlu dibeli ya, segera dibeli ya, keburu habis. Slime, teksturnya bagus. Ini aku punya slime untuk soft, stretchy, gak lengket, holdable. Jadi guys, aku tuh habis bikin slime. Teksturnya tuh bagus banget karena ini slime-nya itu jadi itu aku tuh bikin slime-nya itu lemnya pakai lem mahal, yaitu lem pick. Itu mahal banget, 18.000. Gak mahal juga sih, pokoknya lem itu kan jarang banget. Nah, aku tuh pakai lem pick, bagus banget. Sabunnya itu aku tuh pakai sabun yang ekstra mewah itu, terus aku pakai deterjen itu, deterjen Tide yang biasa itu lah, yang orang luar negeri itu punya. Nah, itu karena aku habis di luar negeri, jadi aku bukan omku sih, sebab aku habis luar negeri, seperti Tide, bagus banget loh teksturnya. Apa ini? Slime capek mama terus, so ini waktu itu mama nyebelin. Terus tuh temen-temenku tuh pada nggak suka sama aku, terus mereka tuh kayak benci gitu sama aku. Terus saya tuh kayak pukul-pukul, aku tarik-tarik, aku banting-banting, aku banting. Iya, aku tuh sebel sama anak itu dasar. Aku pengen aku cubit, aku pukul. Nah guys, itu ya 10 tipe orang main slime. I hope you guys can enjoy. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe this channel. Jangan lupa share video ini ya. Oke, semuanya gratis kok. I hope you guys can enjoy. Bye.